سلام تخطاتلتنا إذا channel كما تكونوا تبوك تكونوا ناي وترو تمنيتنا يو لومو كم وترو أقداس النزلوم عبيت زيناتنا علم حزنا لكم قريبنا لنا متشم إوروبا زخدوا وزلوا قداي كم معلتنا معلتي حدا جنيانا خوني زمت زلوا إذا حدا جازي أبزبنا دونالد ترامب كفوكس ويون كفتحوا كان بلنتلنا نعوز ملكت ويون كفتحيو ويون مفتحك ركبيو إل كان خدمت زدفاف مدرخ جنا يكونن زلوا مع تاوز جبر زلوا نتيجة بري رسني نتكوينات لامبان دارن دوسق دامبر ززح حل كنا تاد بوجن أوروبا يخياد يلن استفل عليه نجارات كنرينا جينا تي أنا إني كل روا كايدا نبي جزء يخي كم زلوا نكبر هلا مالتيو شوف يوكرين حدا جنيا حساب أمتي هلا سترا دي كونون أمريكا أبولند حدا جنيا صور كتأتو جميرالا زون نبعلو نتكونتات مليسو زبائس ويوناب كال معازن كوس زخل مخانون مستيراوز حبريتا دما كنسمع كنفتنا لايك جبر سبورت جبرو سامو داتا مسايد صنعو مجمريا كمي خونا لابتك قد مكينات قبابتك قد مجنبار زبلون اسمع. Ukraine says that its forces have repelled an advance on Kupiansk in the eastern Donetsk region, beating back an attack by Russian infantry. Now, Kupiansk is a strategic rail hub close to the Russian border. Russia occupied the city in the first months of its 2022 invasion before Ukraine reclaimed it later in the same year. اوكي تي جنبارات معلتاوي حدش جنبار يو ريبورتس قبل ويون برتع مدرخ كويناتي كايدلو كم زلو زنقر جد ما بزيك بيانسك زبحال بوتا دما راشا تدفع لا يوكرين دما تكلا خلال لا يمزولو زلو زحلفه محدث معلتا تفوكس ابتي كورس ريجن زبحال زنبره كويناتي نيرو سلازي تي حنسابنا تحت وريدون ابتي كبابي بوكروفسك زبلو ابتناي دونيسك يزاربو حنساب هذه التكوينات ببزح من قد كم زلون بزحت كيلاتاتنا ينيتو يقولنا يمعربوا عالم كزاربو كله ممكن سمعنا نغطر. Russia's attempt to advance there again comes after Moscow escalated its attacks on other parts of Ukraine and launched its first missile attack on Kyiv in months. Ukraine's military said that it eliminated all Russian troops that breached its lines. The Kupiansk area remains one of the most difficult in the Kharkiv region. The enemy is constantly conducting assault operations. There is constant fighting. يوكرين نتزمتا زلو صلاعي اوي ونتناي راشا صلاعي تكلاخلون تطو تبلوهم زلان تملسهم زلان يا تنقر زلا تعتقن راشا بكل تمتقعت بكل مداي زلو هذا بتي ولا بتي كيفز بحر رئيس كتمنا يوكرين من تكون بدرونات بمسايلات برتع زغنا متقعتي كايت كم زلو مغنياتو ابز حلفين درونات متقعتونا برئيس كتمنا راشا موسكو كبابيانا بحال بزع علامات تخايدو خمس نبره تي تكوينات دارقا حق زي يقولوا خوني يزخي زلو أبتكر مجبار ترايد يكون أصدر أب كل بوتات تجبر زلو حدا جنيا مقصقاساتنا نرزلنا لأن كان قد بزح نزل كنا تاتزي كجادد زغل زي ترى كوينات أب مجبارات تجبر زلو نورمال شلالي كاك حلف متخاله شلال كبها زي كل جن عبيتنا قراتي زربالو زغا يوكرين زي وسانتات بدلا مرعيا نايتز وردا زلو صقم أب كوينات مخاني زنقر نزس كنسمع. Let's talk about the Ukraine war. It's gone on for nearly 1,000 days, and Donald Trump's victory means uncertainty for Kiev. So they may be exploring some extreme options, like developing a Ukrainian nuclear weapon. So will it come down to that? We'll discuss. But first, let's look at the latest situation on the battlefield. Russia has lost. So in times of Luzalo, Majamarya, Ukraine, التكوينات أبزبر تعالوا زلو نيكولاراوي بومب ويون نيكولاراوي أصوار كتم عبل إذا بهالكل نيكولاراوي أصوار نختم عبل كبيت صراحة بزح تكنولوجيا زحتى تكنبل خلينا يوكرين جن أوريدي ناي نيكولاراوي أفلت أزلو هجريا نيكولاراوي ساعات تتكم هجر سلسلة تبومب بنمسرح أزيو كبيت خانة كل نيز بهال سلزي التكنولوجيا ناي نيكولار زلوا تي ترى نجار كانتي نسعد تكمل نيكولاراوي ساعات سلزلوا نعسلة تتكم إذا نجار إذا كنت قبرو أنت خليها زبل زربالو زربال زد ما كابجيرو استبقى كم زي كونن درو نسب كنا جرو خلوا ميوت بقصتات توسيد كل خمس غلن سلزي التكونات نبي قصي خي كم زلو أنت عينت مازن تحس كم زغل مجمعاتو أتقامي كونن قدينا دونالد ترامب مسيوز كونات زي نعم مفتوحين نبقى لملان خيدي وقا يبحال أنت نبرة يبحال أنتلون دونالد ترامب مكسب حج مرقصي أنت زي كي رابز قدايزي حتى زلوجن يوكرين انتهي قبرو لعلو كل دماء اتهم نتكوينات قلص دليوز نبر اكلات باتاتاتنا امريكا لعلو كل دماء
مرحمነት ናይ ኤውሮፓ ነዚ ጉዳይ እዚ ዩክሬን ስቂላ ክትሰዓር ዝኩሉ ገንዘቦምን ኣፅዋራቶምን ገለበን ኣጥፊኦም ስቂላ ክትሰዓር ስቂሎም ዶ ከፍቅዱ ይኽእሉ ዝብል ሕቶ ብቐሊሉ ክትምልሶ ወይ መልሲ ክትረክበሉ ትኽእል ነጥቢ ይኮነን ስለዚ ኮነ ድማ እዚ ንብሎ ዘለና ተኽእሎታት ኩሉ ተኽእሎታት ዲተረንስ ይብልዎ ንራሻ ንምፍርራህ ወይ እውን ኒኩለር ክትጥቀሙ ተኮይንኩም ኒኩለር ክንጥቀም ንኽእል ኢና ኢልካ ኣብቲ ዲስካሽንስ ፀብለልትነት ንምርኣይ እውን ክኸውን ስለ ዝኽእል እዚ ጉዳይ እዚ ኮይኑ ተሪፉ ድማ ናብ ስጉምቲ እውን ክኽየድ ስለ ዝኽእል ሓደገኛነቱ ጎሊሑ ይረኣየካ Russia has lost some territory. It wants to seize this lost territory. It's amassing troops. It is bombarding the Ukrainian capital. Yesterday, it hit Kiev with a wave of drone and missile strikes. It was the first aerial assault on the capital since August. Meanwhile, Ukraine is struggling to hold on to its gains. It had the advantage this summer, but now its front lines are faltering. So is the political support, courtesy Donald Trump. He promised to end the Ukraine war on day one. How? He says it would require concessions, especially from the Ukrainian side. Basically, Kiev will have to give up land for peace. Of course, Zelensky does not agree, but refusing Trump will cost him American support. The US, after all, is the biggest supplier of ሕጂ እንታይ እዩ እቲ ሕቶ ዝኸውን ዘሎ ዩክሬን ካብ ሳምር ጀሚራ ካብ ነዊሕ ጀሚራ ሽግር ኣጋጢምዋ ነይሩ ኣብቲ ኩናት ዘለንስኪ እዚ ዶናልድ ትራምፕ ስለ ዝመፀ ኣይኮነን ዘጋጥሞም ዘሎ ነዊሕ እዋን እዩ ሽግር ኣጋጢሞም ነይሩ ዋሕዲ ኣፅዋር ልዕሊ ኩሉ ድማ ዋሕዲ ሰብ ዋሕዲ ወተሃደራት ስለ ኣጋጢምዋ ዘሎ ንዑ ክትክእ ስለዘይትኽእል ዘላ እቲ ኩናት ድማ ዝምሕር ስለዘይኮነ ንነዊሕ እዋን እያ ኣብ ሽግር ፀኒሓ ሕጂ ግን ምስ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ምምፃእ ድማ እቲ ሞራላዊ ፀገም እውን ዝዓበየ ምክንያቱ ዶናልድ ትራምፕ ከምቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ብምሕዳር ወላ እውን ደንጉዩ ዝመፅእ እንተኾነ ኣጆኹም ኣብ ጎንኩም ኣለና ክብል ዝኽእል መራሒ ጥራይ ዘይኮነስ ነቲ ኩናት ኣብ ሓደ መዓልቲ ጠጠው ከብለ ዝብል ስለዝኾነ ኣብ ሓደ መዓልቲ ጠጠው ንከብሎ እታ እንኮቶ ዘላ ተኽእሎናቱ ወይ እውን ተዝሓሸ ተኽእሎናቱ ንዩክሬን ሓገዝ ጠጠው ንምባል እምበር ንራሻ ኣብ ሓደ መዓልቲ ንፑቲን ኣብ ሓደ መዓልቲ ጠጠው ኣብሎ ኢሉ ክግድዶ ዝኾነ ይኹን ዓቕሚ ከም ዘይብሉ ይፈልጥ እዩ ዶናልድ ትራምፕ ድማ መፅሓፍ ዝፀሓፈ the art of selling ዝብል ወይ the art of deal ዲ ወላ ገለ ትብል ብዛዕባ ዲል ሜኪንግ ከመይ ጌርካ ዲልስ ትገብር ብዛዕባ መፅሓፍ ፀሓፈ ስለዚ ነዚታስ ዝርድኦ እዩ ዓሻ ይኮነን ኣብ ቢዝነስ ናይ ቢልዮን ዶላርስ ቢዝነስ ኢምፓየር ዝሃነፀ እዩ ስለዚ ብፍላይ ድማ ኣብ ሪል ስቴት ስለዝኾነ ብዲል እናገበርካ ወይ ስምምዕ እናገበርካ ትኸዶ ስለዝኾነ ነዚ ኩነታት እዚ ልዕሊ ማንም ብተግባር ክርድኦ ዝኽእል ሰብ እውን እዩ እንተኾነ ዋላ እኳ ክርድኦ ዝኽእል እንተኾነ እቲ ኮምፕሌክሲቲ ስምዒታት ገለመለ እውን ኣብ ግምት ዘይእቱ ሰብ እዮም ዝብልዎ ዩክሬን ድማ ነቲ ዝበሃል ዘሎ ብቐረባ ብቐሊሉ ንክቕበልዎ ከቢድ እዩ ዶናልድ ትራምፕ ሓሳቡ ክቕይር ይኽእል እዩ ወይ እውን መንገዱ ክቕይር ይኽእል እዩ ንዝብል ምናልባት ብዙሕ ግምታት ይወፅእ እኳ እንተሎ ነዛ ሕጂ መሪፅዋ ዘሎ ሰብ ብፍላይ ነቲ ሓላፊት ናይ ስለያዊ መርበባት ናይ ኩሉ ናይ ኢንቴሊጀንስ ናይ ኣሜሪካ ሓላፊት ገይርዋ ዘሎ ቱልሲ ጋባርድ ንዓ ብምምራፁ ጥራይሲ እቲ መርገፁ ናቱ ከም ዘይቀየረ ወይ እውን ኣብኡ ክፀንዕ ከም ዝኾነ እዩ ዝንገር ዘሎ ብኸመይ ክትፈልጥ ትኽእል ክትብሎ ትኽእሉ ኢኹም ፅቡቅ ሕቶ ንስማዓ እያ እንታይ ትብል ነይራሳ Despite their lectures and their crocodile tears, it's never been about morality. It's not about the people of Ukraine or protecting democracy. This is about regime change in Russia and exploiting this war to strengthen NATO and their crocodile. ዘትሪዋ ዘለኹም ሕጂ ኣብዚ እዋን እዚ ትራምፕስ ዳይሬክተር ፎር ናሽናል ኢንቴሊጀንስ ብቲ ቱልሲ ጋባርድ ትበሃል እያ እንታይ ትብሉ ዘለዉ ብዘይ ገድስ እቲ ናይ ንብዓት ሓርገፅ ናቶምን ሓሶቶምን ናይ ሞራላዊ ስብከታት ናቶምን ናብ ዩክሬን ዲሞክራሲ ከነስፋሕፍሕ ኢና ፍትሒ ዲሞክራሲ ንምንጋስ ኢና ዝብሎ ኩሉ ሓሶት እያ ትብል ዘላ that's why ድማ ሚድያ ናይ ኣሜሪካ ክፅለል ደልዩ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ነዚኣ ሰብ እዚኣ ኣብዚ ናይ ሓላፍ ናይ ስለያዊ መርበባት ምግባሩ ምክንያቱ ኩሉ እዚ ኩነታት እዚ ኣሜሪካ ኣብ ራሻ ንቭላድሚር ፑቲን ክትዓሉ ኢላ ዘበገሰቶ ኩናት ምዃኑ እያ ትነግር ዘላ ደንቀነይ ኩነት ኢላ ተዘቐድማ ኣቢላ ዝበለቶ እዩ ኣባል ባይቶ ናይ ኣሜሪካ ዝነበረት እያ ኣዝያ ፀላዊት ሰብ እያ እቲ ዘሕዝን ክፋልከ እቲ ዘገርም ክፋልከ ዲሞክራት ዝነበረት እያ እዚኣ ኣካል ናይቲ ዲሞክራቲክ ፓርቲ ዝበሃል ዝነበረት እያ ኣብዚ ቀረባ እያ ነቲ ዲሞክራቲክ ፓርቲ ናይ ውግእ ወልፊ ዘሎ ሕማም ስለዝኾነ ኢላ ገዲፋ ናብ ሪፐብሊካን ዴሞክራሲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ደጋፊት ኮይና ዶናልድ ትራምፕ ድማ ኣብ መንግስቲ ናቱ ምፅዋ ዘሎ ስለዚ እንታይ ትብል ዘላ ብዘየገድስ እቲ ንብዓት ሓርገፅ ናቶም ዝነብዕዎ ዘለዉ ኣሜሪካን ኤውሮፓን እቲ ሕቶ ዲሞክራሲን ካልእን ኣይኮነን እንታይ ደኣ ኣብ ራሻ መንግስቲ ንምቕያር እዩ ብግልፂ ትክክለኛ ቋንቋ እዚ ድማ ትሰብ ክሰምዖ ዝግባእ ምናልባት እቲ ዝበሃል ዘሎ ሓቂ ምዃኑ ብካልእ መንገዲ እውን ከርእየኩም እዩ Democracy
This is about regime change in Russia and exploiting this war to strengthen NATO and feed the military-industrial complex. Well, let's look at what kind of democracy Zelensky is leading in Ukraine. You know, he not only jailed his political opponents very, very, very early on, he banned their entire... So, ናይ ባሓቂ ትብዓት ዘለዋ እያ ባይ ዘ ወይ ዩክሬን ነዚኣ ኣብቲ ናይ ክቐተሉ ኣለዎም ዝብሎ ሊስታ ዘለዎ ኣብኣ ኣስፊርዋ ነይሩ ነዛ ሰብ እዚኣ ሎሚ ኸ ናይቲ ስለያ ናይ ኣሜሪካ ሓላፊት ኮይና ኣላ ሊስታ ናቶም ክፀራርጉ ጀሚሮም ኣለዉ ዩክሬንን ዘለንስክን ኢሎሞም ስለዚ እንታይ ትብል ዘላ ኣብ ብዘየገድስ እቲ ዝግበር ዘሎ ንኔቶ ንምስፍሕፋሕ ነቶም በፅዋር ብምሻጥ ዝኸስቡ ንዓታቶም ረብሓ ንምፍጣር ከምኡ ድማ ንራሻ ስርዓት ንምቕያር እዩ ዲሞክራሲ ዝብልዎ እቲ ሓሶት ናይ ዲሞክራሲ ከተፍርስ ከላ ኣብ ዩክሬን ዲሞክራሲን ምስፋን ዝብልዎ እቲ ዘለንስኪ ንብሎ ዘለና መራሒ ኮለ ጌና እዚ ኩናት ከጀመሩ ከላ ኣብቲ ቀዳማይ ገፅናቱ ኩሎም ቶም ፖለቲካዊ ተቃወምቲ ናቱ ኣሲሩ ቤተክርስትያናት ዝዓፁ ዘሎ ምርጫ ዘየካየደ ኣብዛ ሕጂ ብዙሕ ናይ ዲሞክራሲያዊ ትካላት ዝነበሮ ዝዓፀወ ብብልሽውና ዝተቆማጠ ሰብ ምዃኑ ዝንገረሉ ንሳ ድማ ዓዊላ ስለትዛረብ ዝነበረት ከም ሓደ ዓባይ ፀላኢት ናይ ዩክሬን እያ ትርቋሕ ነይራ ክሳብ ሕጂ political party. Presidents Putin, Zelensky, and Biden, it's time to put geopolitics aside and embrace the spirit of aloha, respect, and love for the Ukrainian people by coming to an agreement that Ukraine will be a neutral country, no military alliance with NATO or Russia, and therefore alleviate the legitimate security concerns of both US and NATO countries as well as Russia. እዚኣ ተቕርባ ዘላ ሕቶት ራይሲታ ዝበለፀት ሕቶ እያ ነይራ ወይ እውን ምሕፅንታ ክንብላ ንኽእል ኢና ንቭላድሚር ፑቲን ጆ ባይደን ከምኡ ድማ ንዘለንስኪ ንሰለስቲኦም ነጊራቶም ኣሎዋ ዝበሃል ኣብቲ ናይ ትንከደ ካብቶም ሃዋይ ስለ ዝኾነት እያ መስለኒ ኣብቲ ካልቸር ናታ እዩ ላቭን ሪስፔክት ክንጥቀም ክንክእል ኣለና ፍቕርን ኣኽብሮትን ክህልወና ኣለዎ እሱ ድማ ነዚ ኩናት ዝጠጠው ክነብለቱ ኮይና መጀመርያ ዩክሬን ትበሃል ሃገር ናፃ ሃገር ክትከውን ኣለዋ ራሻ ዘይትፀልዋ ኣሜሪካ ዘይትፀልዋ ኣባል ናይ ኔቶ ዘይኮነት ኣባል ናይ ራሻ ዘይኮነት ገለ ዘይኮነት ናፃ ዝኾነት ሃገር ክትከውን ክትክእል ኣለዋ ኒውትራል ስቴት ካብ ኩሉ ዘይሻራዊት ሃገር ክትከውን ኣለዋ እዚ ከዓ ሴኪሪቲ ኣብቲ ቦታቲ ዝኾነ ይኹን ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ኔቶ ክህሉ የብሉን ናይ ራሻ ክህሉ የብሉን እዚ ከዓ ናይ ኔቶ ሴኪሪቲ ከምኡ ድማ ናይ ራሻ ሴኪሪቲ ኣብ ግምት ዘእትዎ ክኸውን ይኽእል እዚ ኣቐዲማ ዝበለቶ እዩ ነይሩ ሎሚ እዚ ተኽእሎ የለን ምክንያቱ ራሻ ንነዊሕ እዋን ኩናት ከጀመረ እዚ ንኸጋጥም እያ ለሚና ዩክሬን ዘይሻራዊት ኣካል ናይ ኔቶ ክትከውን ኣይትኽእልን እያ ምክንያቱ ኣካል ናይ ኔቶ ተኮይና ሴኪሪቲ ናትና ኣብ ሓደጋ ስለ ዝኣቱ ኣይንፍቅድን ኢና ኢሎም ነይሮም እዚ ከዓ ካብ ዜሮ ዝተበገሰ ዘረባ እውን ከም ዘይኮነ ክትፈልጡ ኣለኩም ኩሉ እቲ ፕላን ናቶም ዓቕሚ ናይ ራሻ ስለ ዝሓየሎም ዳእምበር ኩሉ እቲ ዝግበር ክገብሩ ድሕር ከም ዘይብሉ Because there'd be no Russian or NATO troops on each other's non-Baltic borders. This would allow the Ukrainian people to live in peace. Aloha. When those in power deny the existence of objective truth, we take away all boundaries in our society, and the truth becomes whatever those in power say. እዚኣ ሰብ እዚኣ ናይ ብሓቂ ተንባዕያ ብዙሕ ብድሆታ ዝሓለፈት እያ ኣካይዳ ናይ ፖለቲካ ናታ ድማ ኪኖቲ ኣሜሪካ ዝፈጥሮ ሓፆራት ናይ ፕሮፓጋንዳ ኣይኮነን ንኣብነት ኣብ ብዛዕባ ዩክሬን ዘለዋ መርገፂ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ናይ ሱርያ ዘለዋ ጉዳይ ድማ ትኺላ ኣብቲ ግዜ ዕግርግር ናብ ፕሬዚደንት ናይ ሱርያ ዘሎ ባሻር አልአሳድ ከይዳ ረኺባቶ ነይራ ጉዳይ ናቱ ዝሰምዐት እያ ዳትስ ዋይ ንዶናልድ ትራምፕ ሪሊ ሓንቲ ካብቶም ንሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ክገብርዋ ሰብ ዝደሊ ዝነበረ እዚኣ እያ ነይራ ናይ ብሓቂ ነቲ ፎሬን ፖሊሲ ዝርዳእ ንዓለምና ሰላም ከተስፍን ትኽእል ናይ ትኽክለኛ ስራሕ ክሰርሕ ትኽእል እያ ሕጂ እውን ረቂሕዋ ይደሎ እምበር ናብቲ ስልጣን ንኸየደ ይብዋ ብዙሕ መሰናኽላት ክፈጥሩ ምዃኖም ፍሉጥ እዩ ናይ ብሓቂ ግን እዚኣ እንተተዓዊታ ተስፋ ጩራ ናይ ሰላም ዝበሃል ዘሎ ክህሉ ከም ዝኽእል እቲ ጩራ ናይ ሰላም ክመፅእ እንድሕር ኮይኑ ከም በዓል እዚኣ ኣብ ስልጣን እንተደይቦም ጥራይ እዮም ንዶናልድ ትራምፕ ክፀልዎ ዝኽእሉ እንተዘየለ ዶናልድ ትራምፕ በይኑ ዋላ ክገብሮ እየ እንተበለ ኣብ ትሕቲኡ ዘለዉ ናይ ኩናትን ናይ ዕግርግርን ክሳብ ዝኾኑ እቲ ጉዳይ ክሳለጥ ኣይክእልን እዩ ንዶናልድ ትራምፕ ኩሉ ግዜ ኣብ ድራማ እናኣተዉ ስርሖም ክሰርሑ ከም ዝኽእሉ ከመይ ገይሮም ንዑ ዲስትራክት ይገብርዎ ይፈልጥዎ እዮም ስለዚ በዓል እዚኣ ኣብቲ ስልጣን ተመፂኦም ግን ዓብዪ ለውጢ ክገብር ዝኽእል እዩ ናይ ኔቶ ጀነራል ዝበሎ ለንቀነ ቫይራል ኮይኑ ዘሎ መልእኽቲ ስምዑ And I'm absolutely sure if the Russians did not have nuclear weapons, we would have been in Ukraine, kicking them out. We would have. But they have nuclear weapons, so it's not the same as in Afghanistan. And to your point, sir, when سمعوا لهم زي حدا كابتن نايتي وتهدراوي كم في ناي
نيتو حلافناتو نتي وتهدراو ጨንፈር ማለት እዩ እንታይ ብላሎ ራሽያ ኒኩለራዊ ኣጽዋር እንተዘይህልዋ ነይሩ ሰራዊት ናይ ኔቶ ኣብ ዩክሬን ኣትዩ ንኔቶ ንዩክሬን ሓጊዙ በዓሉ ንሰራዊት ናይ ራሽያ ካብዚ ንምውፃእ ምሰርሐ ነይሩ ይብላሎ ምታዓወተ ምታዓወተን ካላርስ እንዲዩ ግን ሰራዊት ክልእቱ ምኽኣልና ነርና ይዝብል ዘሎ በቃል እዩ ስለዚ ሰራዊቶም ንኽእቱ ብወቅዒ ክገብርዎ ፍርህ ስለ ዘለዎም ዳኣምበረይ ሞራላዊ ሕቶ ስለ ዝኾነ ወይ እውን ፕሪንሲፕል ዩክሬን ኣካል ኔቶ ስለ ዘይኮነ ገለመለ ከምኡ ዝበሃል ነገር የለን ዳዳ ካብ ራሽያ ስለ ዝፈርሁ ጥራይ ራሽያ ኒኩለር ስለ ዘለዋ ከምኡ ስጉምቲ ክንወስድ ኣይንኽእል ኢና እቲ ኩናት ኤስከሌት ምስ ገበረ ፀገም ክመፀና ስለ ዝኾነ እምበር እንተዘይህልዋ ነይሩ ከም ኣፍጋኒስታን እንተትኾን ነይራ ቀደም ሰራዊትና መእተና ነቲ ራሽያ ድማ ካብ ዩክሬን ንምውፃእ ምሰራሕና ነርና ናበለ ብንጹር ቃላት ይዛረብ ዘሎ እዚ እቲ ዓውደ ኩናት ክሳዕ ክንደይ ኔቶ ሙሉእ ዝሳተፎ ዘሎን ብኣካል ንክሳተፉን ዝሓስብ ምዃኑን ጥራይ እቲ ዓቕሚ ናይ ራሽያ ስለ ዝኸልከሎ እዩ ክሳተፍ ዘይከኣለ እዚ ንጹር ክኾነና ይግባእ ጌጋ ስእልታት ሒዙ ሰብ ዝህውቲ ስለ ትርኢ When it comes to are we making the same mistake when it comes to the peace deal in Ukraine? Because I guess you're pointing at that. For me, there is a big difference between Afghanistan and Ukraine. Actually, Afghanistan was never of strategic importance. If we're really honest, Afghanistan was not of strategic importance. We spent 20 years there, and we did a lot of things, and people lost their lives. But if you ask the question, was it of strategic importance, Afghanistan, the answer is no. Is Ukraine of strategic importance? Yes. So, እዚ ስምዕወት እዚ እቲ ጉድ ናይ ኤውሮጳ ኣነ ናይ ኔቶ ዝበሃል 10 ዓመት ኣብ ኣፍጋኒስታን ነቲ ሃገር ክድብድብን ክጭፍጭፍን ትሪልዮናት ገንዘብ ዘጥፈይ ኔቶን ኣሜሪካን ኣብ ኣፍጋኒስታን ዲሞክራሲ ንምስፋሕ ነቲ ህዝቢ ሓርነት ንምምፃእ ተባሂሉ ክንደይ ተገይሩ ኣብ መወዳእታ ግን ጣሊባን ስለ ዝሰዓሮም ሃዲሞም ወፂኦም ማለት እዩ እዚ 10 ዓመት ክንደይ ሰብ ተቐቲሉ ክንደይ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካን ኤውሮፓን እውን ተቐቲሉ ክንደይ ኣፍጋኒስታናውያን ሲቪል ዓንዩ መይቶም ንብረቶም ዓንዩ ክንደይ ሽግራት ወሪድዎም ወላ ሓንቲ ጥቕሚ ነበሮም ስትራቴጂካዊ ጥቕሚ ዘይነበሮ ኩናት ነይሩ እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ኣብኡ ዝገበርናዮ ጌጋ ኣብዚ ሕጂ ዩክሬን ንገብሮ ዘለና ጌጋ ከምኡ ይኮነን ዩክሬን ስትራቴጂካዊ ኣገዳስነት ኣለዎ ማለት ንነዊሕ ዝጠመተ ረብሓ ኣለና ንዩክሬን ክንዋግኣላ እዩ ዝብል ዘሎ እዚ ንረብሓ ዘይብሉ ንስትራቴጂካዊ ረብሓ ንዘይብሉ 10 ዓመትን ትሪልዮናት ገንዘብን ከጥፉ ዝኽኣሉ መርሕነት ኔቶ ማለት እዩ ስትራቴጂካዊ ረብሓ ኣለና ንዝብሎ ዘሎ ኩናት ናይ ዩክሬን ክንምንታይ ኣብዚሑ ገንዘብን ነዋትን ግዜን ኤነርጂን ከጥፍእ ከም ዝኽእል ንምግማታ የፅግመካኒ እንድሕር ኣብ ኣፍጋኒስታን ክንዲ ረብሓ ዘይብሎም ኩነሶም ክንዲዚ ግዜን ክንዲዚ ፀጋታትን ኣባኺኖም ኮይኖም እሞ ተሳዒሮም ከተወፂኦም ኣብዚ ስትራቴጂካዊ ኣገዳስነት ኣለዎ ዝብልዎ ዘለዎ ዩክሬን ክንምንታይ ክታኮሱ ክፍትኑ ምዃኖምን እዚ ሕጂ ወሪዶሞ ዘለዉ ኮምፕሊትሊ ኩሉ ዝከኣሎም ገይሮም ስለተሳዕሩ ዳ እምበር ረብሓ ናቶም ከምኡ ስለ ዝኾነ ኣይኮነን ስለዚ ክንምንታይ ኢጎናቶም ወይ እውን እቲ ኣንነት ናይ ኔቶ ሕቁ ተደርዒሙ ከም ዘሎ ብራሽያ ኢኻ ዝርዳእካ ምክንያቱ ራሽያ ሓንቲ ሃገር ንኔቶ ዝኣክል ከምዚ ገይራ ኩሉ ኣካይዳ ናቱ ስትራቴጂ ናቱ ከተበርዕኖ ኣይሓስብዎን እዮም ነይሩ ብቁጠባ ብቁፅርታት ገለ ክዛረቡ ከሎ ብብፅሒ ህዝቢ ራሽያ ምሳና ክትወዳደር ትኽእል ኣይኮነት ዝብል እምነት እዩ ነይርዎም ኣብ ኩንነት ግን ኮምፕሊትሊ ስለምንታይ ሕጂ ካብቲ ሰራዊት ናይ ኔቶ ዝበሃል ሰራዊት ናይ ዩክሬን እዩ ዝሕሾም ክርዳእና ክኽእል ኣለዎ እዚ ሰራዊት ናይ ኔቶ ናይ ዝተፈላለየ ሃገራት እዩ ንምንታይ ዕላማ ክዋጋኣልካ ብልቡኻ ክዋጋኣልካ ኣይኮነን ሰራዊት ናይ ዩክሬን ግን ምንታይ ሃገሩ ከም ዝዋጋእ እዩ ተገይሩ ዘሎ እቲ ረብሓ ግን ንኔቶ እዩ እዲኹም ኣለኹም ኣፅዋርን ገንዘብን ገለመለ ንሕና ክንበካ ኢና ምንታይ ሃገሩ ንዝቃለስ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ተጠቂምና ድማ ንራሽያ ክንዕንዋ ኢና ዩክሬን ድማ 35 ሚልዮን ህዝቢ ስለ ዘለዋ ብዙሕ ሰራዊት ሚልዮን ዝኾኑ ሰራዊት ንክትገብረላ ትኽእል ሃገር እያ ድኻ ሃገር እውን እዮም ኢሎም ኩሉ ነገር ኳልኩሌት ገይሮም እዮም ነዚ ስጉምቲ ወሲዶሞ እዚ ስጉምቲ እዚ ድማ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ከም ዝበሎ 30 ዓመት ዝወሰደ ፕላኒንግ እዩ አንደበት ድመፀ ኣይኮነን ነዊሕ ዓመታት ፕላን ዝበልዎ ዝገበርዎ እዩ ከም በዓል ፕሮፌሰር ጀፍሪ ሳክስ ብተደጋጋሚ ዝበልዎ ናይ 30 ዓመት ፕላን እዩ ኣብ ከምዚ እዋን በፂሑ ዘሎ ፕሮፌሰር ጆን መርሻይመር ኣብ 2000 ገምጊሙ ነይሩ እዚ ኩናት እዚ ክጋጥም ምዃኑ ምስ ራሽያ ኔቶ ክዋጋእ ምዃኑ እዚ ከዓ
ዝግበር ዘሎ ስለዚ ኩሉ ነገር ብፕላን meticulously بتخكل برقق بلان استقبري ناي راشا حايلين صنعتن يو نزو كل بلانات ناتهم فحبتن يتيلو نملس to Ukraine. It's given $64 billion in military aid so far. If Kiev refuses Trump's plan, that money will stop flowing. Which is why Ukraine is exploring a second option, making its own nuclear weapon. It was first mentioned in this report. It cites a briefing paper prepared by Ukraine's defense ministry. The paper looks at options. What can Kiev do if Trump pulls in? ስለዚ ሓደ መስናዕታዊ ፔፐር ከም ዝወፀ ሚድያታት ድማ ብሰፊሑ ብዛዕባ ይዛረብ ኣለዉ ሓደ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ክሰርሕ ተበጊሳ ከም ዘላ ዩክሬን እሱ ድማ እቲ እንኮ ናይ ላስት ኦፕሽን ናቶም ክኸውን ዝኽእል ንሱ ክኸውን ከም ዝኾነን ኣብ ሓፂር ግዜ ከማዕብልዎ ክፍትኑ ምዃኖምን And one of the options is to build a rudimentary nuclear bomb, something that should be ready in a matter of months. Ukraine could use plutonium for this, and the technology won't be new either. It will be similar to America's atomic bomb. In fact, here's a quote from that paper. Creating a simple atomic bomb, as the United States did within the framework of the Manhattan Project, would not be a difficult task 80 years later. So the report states a simple atomic bomb, big enough to take out a Russian military base or even some industrial targets. Now, Ukraine has denied all these reports. It says it has no... So, كل تيوريتات زبلوه زلو من البعض ترى زربا كسمية غليجن ترى زربا كم زي كونجن رقصنياتات كون خلينا مغنياتو كندي فانتازي عم زرباتات أبكوننا تابز كوينات ترى يوم تسمية من يوم لذي F-16 نفرت كتون تخيلهم كل عينة ميسايلات أصغرات اليوم رببات تطلعات كله كقبل تخيلهم Patriot missiles ويون air defense system كتاتو تخيلهم نيكولا رواس وار مسرح تزغلله ويون تزغلله سكون تخاف طبلة تخل مالت نوعنا مقبار دحركم لهم زي يكونوا نراشان مسعر نراشان مدخام كخدوه زي كله ويون كقبروه زي كله يلا كنبل غلينا معناته ناي راشا سعرت كواحد الله ما يكعلن الله ناي أفغانستان تواحد الله يوسيلهم يمسكوا لهم ناي راشا سعرت جد بفتسو كقبلوه أزيو كبيدوهم كم زلوا مجزاب يدلي لقد طلبت كالارسي أتي زجاجة زلوا دما كان ركب فتناج install its missiles and... All right, so let's start with the big story that we are tracking on Beyond This Hour. The West is once again on a collision course with Russia. The Moscow is very furious after the US installed its missiles and military personnel in Poland, and Moscow has said that despite its objections, Washington has still gone ahead with this very dangerous move. So how will it change the security scene in Eastern Europe? Our next one gets to the details. Russia is accused Change the security. So እንታይ ዝግበር ዘሎ ሕጂ ድማ ናይ ዩክሬን ጉዳይ ከይተወደእ ከሎ ካልእ ኣርእሲ ድማ ንኣሜሪካን ራሽያን ዘሰሓሕብ መድረክ ተፈጢሩ ኣሎ ንሱ ድማ ኣሜሪካ ዓብይ ወታደራዊ ወይ እውን ሓደገኛ ኣፅዋራታን ሚሳይላታን ኣብ ፖላንድ ክትእቱ ጀሚራ ከም ዘላን እዚ ድማ ንራሽያ ንምኽባብ እትኽተሎ ዘላ ስትራቴጂ ምዃኑ እዩ ዝንገር እዚ ብተደጋጋሚ ዝግበር ዘሎ ኣካይዳ ንራሽያ ናይ ሴኪሪቲ ወይ እውን ናይ ህላዊ ሕቶ ስለ ዝኾነ ራሽያ ሸለሊላ ትሪኦ ነገር ኣይኮነትን ወዘን ሃገራትና ሃገራት የንገለ መለክት ብለን ትኽእል ኢኻ ግን እዚ ዓይነት ኣፅዋራት ንክእትዋ ምስ ኣሜሪካ ዝገብሮ ዘለዋ ዲል ንራሽያ ስጋት ኣለ ይስማዓኒ የላያ ትረቅሖ ልክዕ ከም ኣሜሪካ ኣብ ከባቢያ ኣብ ዝኾነ ሜክሲኮ ድዩ ቬኔዙዌላ ድዩ ገለ ራሽያ ዓበይቲ ኣፅዋራታት እትእትያ ብዙሕ ግብረ መልሲ ትህብ ከምኡ ሱፐር ፓወር ስለ ዝኾነ ኣብ ከባቢዮም ዘለዎም ረብሓታት ከምዚ ይመስል Scene in Eastern Europe. Our next one gets to the details. Russia is accusing Poland of playing a dangerous game by hosting US military personnel and the country's missiles. Moscow says the move is a direct attempt to contain Russian military power. As NATO positions missile defense installations on Russia's doorstep, tensions surge in an already volatile region with a full-fledged war in Ukraine. Poland, a NATO member with a 500... So, እዚ ንሪኦ ዘለና ዶባት ማለት እዩ ዩክሬን ንሪኦ ኣለና ቤላሩስ ንሪኦ ኣለና ፖላንድ ዝበሃል ድማ ኣበይ ከም ዘሎ ስለዚ እቲ ራሽያ ዝበሃል ምስ ፖላንድ እውን በቲ ደሴታት ናቶስ ይራኸብ እዩ ኣለዎ ደሴታት ዘራኽቦ ቦታ ስለ ዘለዎ እቲ I think white Russia ዝበሃል እውን ስለ ዘሎ በቲ ኮይኑ በቲ እንታይ ንርኢ ዘለና ፖላንድ ምስ ኣሜሪካ ኣብ ወታደራዊ ኩነታት ናይ ብሓቂ ፍሉይ ፅልኢ ናይ ራሽያ ዘለዎም ፖላንድ እያ ብኤሮጳ
ነቲ ናይ እቲ ምብራቃውያን ሃገራት ወይ እውን ባልቲክ ስቴትስ ዝበሃላ ፖላንድ ወሲኽካ ዳርጋ ንኣሜሪካ ዝያዳ ምስ ኣሜሪካ ዝሰርሓን እቲ ኔቶ ንከስፋፍሕ ዝገብራ ዘለዋ ሃገራት ንሳተን እየን እሳቶም እዮም ድማ ኣብቲ ናይ ኔቶ ስልጣናት ድመፁ ዘለዉ እውን ምክንያቱ ኣሜሪካ እቶም ዓበይቲ ሃገራት ናይ ኤውሮፓ ጀርመን ድዩ ፍራንስ ድዩ ጥልያን ድዩ ኩናት ከም ዘይደልዩ ይፈልጡ እዮም እቶም ነዚ ኩናት ራሽያ ንክትወድቕ ዝደልይዋ እዞም በዓል ፖላንድ ገለበለ ስለ ዝኾኑ ናብኡ እዮም ዝያዳ ወታደራዊ ኣፅዋራቶም ዘእትዉ ዘለዉ ንሳቶም እዮም ዝያዳ ዲል ዝግበር ዘለዎ ስለዚ እዚ ዝኣቱ ዘሎ ኩነታት ባይደወይ እቲ ቤላሩስ ዝበሃል ዘሎ ሃገር ሪኢኹሞ ዘለኹም ምስ ራሽያ ኣላየንስ ስለ ዘለዎ ናይ ራሽያ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ኣብ ቤላሩስ ኣሎ እቲ ታክቲካል ኒኩለር ወርሄድ ዝበሃል ኣለዎም እዩ ስለዚ ክልተ ኒኩለር ዘለዎን ሃገራት ፊት ንፊት ፖላንድን ቤላሩስን ክኾነ እየን ማለት እዩ እዚ ከዓ ነቲ ዘሎ ሓደጋ ክሳዕ ክንደይ ከም ዝበስ ክገብሮ ምዃኑ እዚ ከዓ ንቐፅል 35-kilometer border with Ukraine and 418-kilometer border with Belarus sees the base as a reinforcement of its national security amid escalating Russian aggression in Ukraine. Polish leaders hailed the move as a proof of their strong alliance. We can say with complete certainty that the United States is indeed, in a very tangible sense, a guarantor of the security of the Republic of Poland as well as of the entire North Atlantic Alliance, especially today, in the era of Russia's invasion of Ukraine and particularly for its eastern flank. So ከም ንሪኦ ዘለና መርሕነት ናይ ፖላንድ እቲ ዝበለፀ ስጉምቲ ምስ ኣሜሪካ ዝገበርናዮ እዩ ውሕስነት ናይ ፖላንድ ጋራንቲ ትገብር ኣሜሪካ ኩሎም ጋራንትናቶም ኣሜሪካ እያ ጃፓን ተኸይድካ ጋራንትናቶም ኣሜሪካ እያ ስዑድያ እንተኸይድካ ጋራንትናቶም ኣሜሪካ እያ ደቡብ ኮርያ ጋራንትናቶም ኣሜሪካ እያ ኤውሮጳ ብምሉእ ጋራንትናቶም ኣሜሪካ ሓንቲ ሃገር ድኽንዲዚ ጋራንቲ ክትኮነልካ ኢልካ ተኣምን ብሓቂ ዘገርም ኩለን እዚን ሃገራት ጋራንትናትና ናይ ሴኪሪቲናትና ጋራንትናትና ኣሜሪካ እዮም ዝብለው ካልኦት ሃገራት ግን ኣብ ግሎባል ሳውስ ህንዲ ጋራንትናታ ህንዲ እዩ ራሽያ እዩ ቻይና እዩ ኤርትራ ድማ ጋራንትናታ ኤርትራ እዩ ካልእ ሃገር ኣይኮነን ናይ ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ይኮነ ኦፍኮርስ ኣምላኽ ኣሎ ክትብል ትኽእል ኢኻ ኣብ ትሕቲ ኣምላኽ ኢና ኩሉ ንዛረቦ ዘለና እቲ ካልእ ግን ኣብ ነፍሶም ዝተኣማመና ሃገራት ከምዘይኮነ ኣብዚ ኤውሮጳ ዘለዋ ጋራንትናቶም ሴኪሪቲናትና ጋራንቲ ኣሜሪካ እዮም ዝብሉ ስለዚ ኣሜሪካ ድማ ሓደ መዓልቲ ሶሪ እቲ ጋራንቲ እዚ ክበኩም ኣይክእልን እየ ክትብሎም ትኽእል እያ ምክንያቱ ኣብ 1971 ዶላር ብወርቂ ዝድገፍ ነይሩ ዶላር ማለት ናይ ወርቂ ዲፖዚት ኣለኒ ንነፍሲ ወከፍ ዶላር ዝምጥን ትብል ነይራ ኣብ 71 ግን ሶሪ ወርቂ የብልናን ጋራንቲ ዝበሃል እቲ ጋራንቲ ዝበልናያ ገዲፍናያ ኢና ኢሎም ዓለም ሙሉእ ቀባሕ ባሓይላትም ኢላ ግን ዓለምና ቀፂላ ነዚ ጋራንቲ ናይ ሴኪሪቲ ዝብልዎ ዘለዉ ድማ ከምዘይ ክትገብኣ ሓደ መዓልቲ ሶሪ የብልናን ንኩሉ ዝኸውን ዓቕሚ የብልናን ገዲፍናያ ኣለና ክብሉ ከም ዝኽእሉ ካብ ርዱእ ጌርካ ትወስድ ዘለካ Especially today, in the era of Russia's invasion of Ukraine and particularly for its eastern flank. The US base in Red Sea Cove, Poland, strategically positioned near the Baltic coast, forms a critical part of NATO's Aegis Ashore missile shield. The alliance asserts that the እዚ ንሪኦ ዘለና ወታደራዊ ኣካይዳ ነቲ ዘሎ ክሳብ ዶናልድ ትራምፕ ስልጣኑ ዝሕዝ ኣትሊስት መሊሱ ረስኒ ብዝወሰኸ ኩነታት ኢና ንርኢ ዘለና ምክንያቱ ነቲ ዘሎ ጋፕ ነዘን ክልተ ወርሒ ተሪፈን ዘለዋ ዝኾነ ነገር ክገብሩ ከም ዘለዉ እዮም ዝጓዩ ዘሎ ምክንያቱ ዶናልድ ትራምፕ መፅዩ ነዚ ነገራት እዚ ክድግፎም ዲ ኣይድግፎም ስለ ዘይፈልጡ ዳርጋ ሓውሲ ጉያ ኢና ንርኢ ዘለና እዚ ጉያ እዚ ድማ ናብ ሓደጋ ጉያ እዩ እምበር ናብ ፅቡቅ ነገር ኣይኮነን እዚ ከዓ አንቶኒ ብሊንከን ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ እውን ዝበሎ ይበኣፉ The United States continues to step up. We've obligated just recently and pushed out the door another $8 billion in security assistance for Ukraine. That was in September. Another almost $500 million just a few weeks ago. And President Biden is committed to making sure that every dollar we have at our disposal will be pushed out the door between now and January 20th. We're making sure that Ukraine has the... ስለዚ እንታይ ዝብል ዘሎ ነፍሲ ወከፍ ገንዘብ ንኣሜሪካ ንዩክሬን ክንበይና ዝበልናዮ 5 ሳንቲም ከይተረፍና ብምሉእ ክሳብታ ናይ መወዳእታ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ስልጣን ዝድይበላ መዓልቲ ጃንዋሪ ወርሒ 1 ዕለት 2025 ኩሉ ናብ ዩክሬን ከነሰጋግሮ ምዃንና እዩ ዝብል ዘሎ ናይ ብሓቂ መብፅዖም ዝሓለዉ እዮም ንኩናት ንሰላምን ንርቃትን ንካልእ ምዕባልን ብፍፁም ከምዚ ገይሮም ኣይሕልውዎን እዮም ኩሉ እቲ መብፅዓ ንክላይሜት ቸንጅ ዶ ንምዕባለ ዶ ንኣፍሪካ ዶ ገለ ዶ ድብሎ ኩሉ ኣይገብርዎን እዮም ኣብ ኩናት ክኸውን ከሎ ግን መብፅዖም ብጣዕሚ እዮም ዝሕልው እንታይ ዓይነት ቀዳምነት ናቶም እንታይ ምዃኑ ከዓ ይርዳእካ ማለት እዩ air defenses it needs, that has the artillery it needs, that has the armored vehicles it needs. But as always, this is not just the United States. We have more than 50 countries working actively in support of Ukraine. And as I said before, this is maybe the best example of burden sharing that I've ever seen in the 32 years that I've been doing this. The United States has dedicated about $100 billion to Ukraine.
allies and partners around the world, $150 billion. And we continue to see that every day. But it's also a moment. So እንታይ ዝብል ዘሎ ለ50 ሃገራት ብሓደ ተሓጋጊዘን ንዩክሬን ዘዋግኣሉ ዘለዋ ፍሉይ መድረክ ኣብ ታሪክ ናይ ህይወተይ ኣብ 30 ዓመታት ናይ ዲፕሎማት ናተይ ንመጀመርያ 50 ሃገራት ብሓደ ኮይነን ከም ሓደ ዓብይ ዓወት ይቆፂርዎ ንሓንቲ ሃገር ንካርማ ኣንጻር ይዋጋእ ከም ዘለዋ ሓንቲ ራሽያ ኣንጻር ናይ 50 ሃገራት ሓገዝ ዘለዋ ዩክሬን ትዋጋእ ከም ዘለና ንርኢ ዘለና ብግምጣል ኢና ክንብቦ ዘለና ንሳቶም ነዚ ከም ጅግንነት ገይሮም እዮም ዝቆፅርዎ ዘለዉ እቲ ሓቂ ግን ሓንቲ ሃገር እሞ ካብ 1991 ፈሓይላ ከም ብሓድሽ ዝተኣከበት ሃገር ኣብ ውሽጢ 40 ዓመት ዝኸውን ኣብ ውሽጢ 30 ዓመት 35 ዓመት ክትብልዎ ትኽእሉ ኢኹም ን50 ሃገራት ብሓደ ኮይነን ኩሉ ዝከኣለን ዝበለፀ ኣፅዋራተን እናሃባ ዝዋግኣ ዘለዋ ጠጠው ኣቢላ ጥራት ኣይኮነስ ክስዕረን ቀሪባ ዘላ ኢና ንርኢ ዘለና 50 ሃገራት ውሒዶሞ ግን እንታይ ክገብር ይፍትና ኣሎ ስምዖ እንታይ ይብላ ኣሎ እጂ for everyone to do more. And we're counting on European partners and others to strongly support Ukraine's mobilization with training and equipment for these forces. We need to see more artillery, more air defenses, more munitions getting to the Ukrainians. And we had a good conversation about all the work that allies and partners will be doing to step up to this moment as well. It's also more broadly an important moment for the alliance. And we discussed this with the Secretary General and with our colleagues around the North Atlantic Council. We'll be looking in the weeks ahead at the strategy. So ንሪኦ ዘለና እንታይ ዝብል ዘሎ ኩሉ ነዞም ኩለን ሃገራት ዩክሬን እኹል ዕጥቅን ድርዕን ኣፅዋራትን ከም ዘለዋ ክንገብር ክንክእል ኣለና ናበልዮም ዛረቡ ዘለዉ እዚ ክንዲ ምንታይ ከቢድ ብድሆ ገጢምዋ ምስ ከመይ ዝበለ ከቢድ ብድሆ ገጢማ ትቃለስ ከም ዘላ ዩክሬን ራሽያ ባ ክርዳእካ ክኽእል ኣለዎ ምስ ዩክሬን ጥራይ ተዋጋእ ዘላ ዝብል ሓሶት ምዃኑን እቲ ኩንነት ነዚ ዝመስል ንመለስ ኣብዚ Completely different than this one in 2020. But the National Security Advisor Jack Sullivan said that Joe Biden laid out a strong and stable Europe is vital for our country to ensure we are not dragged in a dangerous game. This is his words. Do you think that Donald Trump could alter possibly his geopolitical perception when entering the office in January? Well, first let me say congratulations to President Biden. So እንታይ ትብሎ ዘላ ኣብዚ ርክብ ናይ ክልቲኦም ፕሬዚደንታት ኣብ ዝተገበረሉ ናይ ናሽናል ሴኪሪቲ ኣድቫይዘር ናይ ባይደን ጃክ ሰሊቫን ኤውሮጳ ኣገዳሲት ሃገር እያ ሴኪሪቲ ናይ ኤውሮጳ ንናይ ኣሜሪካ ዕብለላን ሓይልን ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎ እዩ ኢሉ ነይሩ ነዚ ዘረባ እዚ ዶናልድ ትራምፕ ይርድኦ ደኸውን ኣብቲ ናቱ ካላንደር ይእትዎ ደኸውን ይጥቀመሉ ደኸውን ኢላ ትሓቶላ መጀመርያ ድማ እዚ ሓላፊ ናይቲ ናይ ኖተዱ ናይ ኣሜሪካ ሰራዊት ኣብ ኤውሮጳ ዘሎ ሓላፊ እዩ ዝነበረ እዩ ኣፍኮርስ እዚ ምስግጋር ናይ ስልጣን ፅቡቅ ትራዲሽን እዩ ብምቕፃል ግን ናይ ዶናልድ ትራምፕ ኣካይዳ ይብላ we'll have the prerogative as president to set priorities and direction. He's starting to build his team around him and we're getting some indicators of what that direction will be based on the people he's putting into place. But of course the Congress has a role also and the Republican leadership in the Senate and in the House by and large, or I think. So እንታይ ዝብል ዘሎ ሓድሽ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ከመይ ዓይነት መርገፅን ኣካይዳን ክህልዎ ምዃኑ ካብቲ ኩነታቱ ክንርኢ ክንጅምር ኢና ዝያዳ ግን ኣበይ ኢኻ ክትሪኦ ዘለካ እንታይ ዓይነት ሰብ ኣብቲ ካቢነናቱ ይመርፅ ኣሎ እንታይ ዓይነት ፖሊሲ ክኽተል ከም ዝኽእል ካብ ኢኻ ክትርዳእ ትኽእል እዩ ዝብል ዘሎ ስለዚ ብሓፈሻ እቶም ዝመርፅዎም ዘለዉ ሰባት ንሳቶም ነቲ ፖሊሲ ናቱ እንታይ ክመስል ከም ዝኽእል ክነግሩ ዝኽእሉ እዮም ገለገለ ካብቶም መሪፅዎም ዘሎ ሰባት ነቲ ኒዮካንስ ዝበሃል ወይ እውን ንውግን ወረውግን ዝድግፉን ዘተባብዑን ክኾኑ ከለዉ ኣብ ዝሓለፈ 2-3 ዓመት ግን ሙሉእ ብምሉእ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ትእዛዝ ዝሰምዑን ምስ መርገፅታቱን ኣካይዳናቱን ክርዕሙ ዝፈተኑ ሰባት ምዃኖም ድማ ይንገር ስለዚ ዶናልድ ትራምፕ ዝደልዮ ክገብሩ ከተግብሩ ዝኽእሉ ንኣብነት ሚኒስትር ምክልኻል መሪፅዎ ዘሎ ሰብ ናይ ፎክስ ቲቪ ቻነል ወይ እውን መደበር ቴሌቪዥን ኣብኡ ጋዜጠኛ ኮይኑ ሆስት ዝነበረ እዩ እዚ ሰብ እዚ ወታደራዊ ተመክሮ ዘለዎ ወታደር ስለ ዝነበረ ግን ናይ ሓላፍነት ናይ ስልጣን ብዙሕ ተሽማ ይነበሮን በቲ ኮይኑ በቲ ግን ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ዝኾነ ይኹን ዝከላኸለሉን ምስቲ ናቱ ኣካይዳ ክገጥም ዝኽእልን እዩ ስለዚ ነቲ ዝዓበየ ፔንታጎን በዚ ሰብ እዚ ከምርሖ ምፍታኑ ንሱ ዝበሎ ንሱ ዝደልዮን ክግበረሉ ከም ዝደሊ ዘሎ እዩ ነቲ ስለያዊ መርበባት ናይ ኣሜሪካ ንሲኣይኤ ዶ ንኻል ነቲ ኤፍቢኣይ ንኩሉ ሓላፊት ናቱ ድማ ነዛ ቱልሲ ጋባርድ ምግባሩ ድማ ኣገይን እንታይ ዓይነት ሰባት ኣብቲ ስልጣን የምፃሎ ነቲ ንሱ ዝደልዮ ዝድግፉን ክሰምዕዎ ዝኽእሉን ምስኡ ክሰማምዑ ዝኽእሉን ኣንጻሩ ክኸዱ ዘይክእሉን ሰባት
የምጽእ ከም ዘሎን እዩ ዝንገር ዘሎ ብምቕፃል እውን እቲ እቶም ካልኦት ኣብ ስልጣን ኣምፂዎም ዘሎ እቲ ጄዲ ቫንስ ዝበሃል ምክትል ፕሬዚደንት ናቱ እውን እንተኾነ ኣብ ዩክሬን ዘሎ መርገፂ ከሪር እዩ ስለዚ በቲ ኮይኑ በቲ ክሳብ ሕጂ ንዩክሬን ክሕግዝ ወይ እውን ነዚ ኩናት ንከናውሕ የኽእል እዩ ዘብሉ ሰባት ኣይመረፀን ኣሎ ዋላ እውን ሙሉእ ብሙሉእ ሰላም ከምፅኡ ኣብ ኩናት ንኣሜሪካ ከውፅኡ ክትብል እንተደይክኢልካ ገለገለ ካብቶም ናይ ናሽናል ሴኪሪቲ ናቱን ገለመለን ኣምፂዎም ዘሎ ሪኢኻ ኣብ ዩክሬን ግን ኣወንታዊ ኣጠማምታ ዘለዎ ንዩክሬን ክሕግዝ ነቲ ውግእ ከናውሕ ዝደሊ ሰብ ኣይመረፀን ኣሎ እዩ ዝበሃል ዘሎ ብጀካ እቲ ናይ ናሽናል ሴኪሪቲ ሓላፍናቱ ገይርዎ ዘሎ ኣብዚ ቀረባ ግዜ ብዛዕባ ዩክሬን ኣወንታዊ ኣጠማምታ ከም ዘለዎ እዩ ዝነገር ግን ናይ ኤሮጳ ባዕሎም ክገብርዎ ኣለዎም ዝብል መርገፂ ግን ዝነበሩ እዩ We should, if the system works like it should, the Congress will play a role in helping to guide foreign policy as well. Exactly. We keep on asking about this change in the White House. Understandably, nothing can be said for certain about the course of the foreign policy of the new administration, yet the threats remain the same and have not weakened. So what do you expect to happen with the new Secretary of State, Marco Rubio, and Donald Trump taking the lead? Well, you know, the election was only a week ago. It seems like several weeks ago, but it actually was only 1 week ago. And as you and most of your viewers know, foreign policy seldom plays a critical role in U.S. Presidential elections. But then what always happens is that after the election and the presidents are in place, foreign policy typically moves to the front of their priority list. So I think we're going to find out very quickly what a Trump administration foreign policy will look like. እንታይ ኢና ንብል ዘለና እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ እቲ ምምራፅ ናይቲ ማርኮ ሩቢዮ ንፎሬን ፖሊሲ ንፎሬን ሰክረታሪ ምምራፁ እንታይ ፅልዋ ክህልዎ ይኽእል ነቲ ፖሊሲ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ዝብል እቲ ምርጫ ቅድሚ ሶም ተኻይዱ ሓቂ ድማ ቅድሚ ሶም ተኻይዱ በዚ ንሪኦ ዘለና ምንቅስቃሳት ግን ቅድሚ ዓመት ተኻይደ እዩ ዝመስል ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ ድሮ ኣብ ስልጣን ደይቡ ዝሰርሕ ዘሎ እዩ ዝመስል ዘሎ ምስቲ ቅልጣፈ ናይቲ ኩነታት ንሪኦ ዘለና ማለት እዩ ኮሎ ገና ኣብቲ ኦፊስ ከይኣተወ ከሎ እዩ ንዓለም ከመሓድራ ጀሚሩ ዘሎ እዝን ወድዝን ኣብ ግምት ብምእታው ግን እቲ ፎሬን ፖሊሲ ህዝቢ ኣሜሪካ ነቲ ውሽጣዊ ፖሊሲ ዝመርፅ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ውሽጢ ንኣሜሪካ ግሬት ክገብራ ስለ ዝኾነ የመሪፆሞ መብዛሕትኦም መራሕቲ ናይ ኣሜሪካ ግን ኢሚድየትሊ ስልጣን ምስ ሓዙ ዝያዳ ተቐዳምነት ዝህብዎ ፎሬን ፖሊሲ ኢሉ ካብቲ ውሽጣዊ ፖሊሲ ነቲ ናይ ወፃኢ ፖሊሲ እዮም ምክንያቱ ፖሊስ ናይ ዓለም ዕብለላ በቲ ብድሕሪ መጋረጃ ዘሎ መንግስቲ እሱ ተቐዳምነት ዘለዎ ህዝቢ ኣሜሪካ ዳርጋ ሰረስዐ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ እቶም ስቴትስ ባዕሎም እዮም ክገብርዎ ዘለዎ እቲ ፌደራል መንግስቲ ኩሉ ግዜ ኣብቲ ፎሬን ፖሊሲ እዩ ዝያዳ ከተኩር ዝፍትን እዩ ዝብሎ ዘሎ ንቐፅል ኣብቲ ናይ ዩክሬን መለስ ካብቲ ናይ ዓለም ወፂና This back and forth that we're seeing now between Ukrainian and Russian forces, what does it tell us about the situation on the front lines right now? Good evening, Brent. It's a pleasure to be here. Well, what we're seeing now is that the Russians are trying to make use of the fact that Ukraine is lacking manpower and also that Western support is very uncertain, especially after the US presidential elections. And so it's trying to conquer more territory. And what we're seeing in Kupiansk, for instance, which the Russians lost in September 22 during their retreat from Izum, they are trying to get to the Ukrainian logistics. So essentially what they're trying to do is cut off Ukrainian logistics in the east of Kharkiv region, and they might try to reunite the front with Vovchansk. And so እንታይ ትብል ዘላ ራሽያ ሕጂ ብፍላይ ዶናልድ ትራምፕ ካብ ዝምረፅ ድማ ብርቱዕ ዝኾነ ብኩሉ ግንባራት እያ ክትሃርም ጀሚራ ዘላ እዚ ከዓ ድኽመት ናይ ራሽያ ናይ ዩክሬን ስለ ትሪኦ ዘላ እቲ ደገፍ እውን ዘተኣማምንን ቀፃልነት ዘለዎም ከም ዘይኮነ ስለ ዝርዩ ዘለዉ ነቲ ኩነታት መዝሚዞም ብርቱዕ ዝኾነ ስጉምቲ ይወስዱ ከም ዘለውን ቀንዲ ድማ ነቲ ናይ ሎጂስቲክስ ሃብ ወይ እውን ናይቲ ምንቅስቃስ ናይቲ ሰራዊት ክሕግዝ ዝኽእል ሎጂስቲክስ ንዕኡ ንምድኻምን ንምስባርን እቲ ኣብቶም ሎጂስቲክስ መናሃርያ ንዝኾኑ ቦታታት ዝያዳ ኣብኦም ዘተኮረ መጥቃዕትታት ተካይድ ከም ዘላ ነቲ ናይ ሎጂስቲክስ መንገዲ ክትዓፁ ከላ ድማ ነቲ ካልእ ግንባራት እውን ኢንዳይሬክትሊ ፅልዋ ክትገብረሉ መደብ ስለ ዘለዋ እያ ነዚ ሕጂ ትወስዶ ዘላ ስጉምቲ ትወስድ ዘላ እያ ትብል ዘላ So what we're seeing is that the Russian tactic of sending small groups of sabotage reconnaissance groups, they're called in Ukrainian and Russian, in order to correct artillery fire and to establish a small foothold and open up a way for more reinforcements. Winter is quickly approaching. Should we expect Russia to make new advances into Ukrainian territory in the next few weeks?
Well, what we have to understand is that for the military, wintertime begins in October. So they all have already switched, both the Ukrainians and the Russians, to wintertime. Now is actually the worst time to conduct military operations because of the mud. When it's freezing, when it's, say, below 5 degrees Celsius, that's actually more favorable, even if you lack foliage. So certain positions can be very visible. So انتهت بالدلا اتي وينتر اتي سلا زلو تحطو وينتر ناي بردن ناي قرن غزي سلا زخونه اتي متكعت راشا نوع تقيمها زخونه تقبر تخلد تخون زبل زلو وينتر اب يوكرين راشا اوريدي ورح 10 تيزاتو اتي اوريدي لاتو حج زلو غزي ناي ጭቃዩ عند برد مس ورده سلا زنقص بالعليون كزور تخلي حجقن تماد بلو تتخفى ጭቃታትዩ ታንክታት እንቀሳቀስ አይክል መኻይን እንቀሳቀስ አይክላን ብጣዕሚ ብድሆታት ዘለዎ ብጣዕሚ ሕማቅ ውግኢት ውግእ ቦታት እውን ውግእ ዝኸውን እውን ኣይኮነን ግን ብሓፈሻ ንውግእ ምቹእ ቦታ እውን ኣሎ ክትብል ኣይትኽእልኒ ኢኻ በቲ ኮይኑ በቲ ግን አንጻር ኩሉ ተጻቦታት ይትውግእ ዝቕፅል ዘሎ ንኽልቲኦም ወገናት ማለት If you're using drones, there is nowhere to hide. It's a completely different challenge, but from a kind of a military perspective, winter operations have always taken place. We've seen it in the past winters as well, but the most difficult time is now because the equipment can get stuck in mud, so it's not ideal. But I think that we will be seeing advances, or we might be seeing advances, and the continuation of military operations. I don't expect neither Ukrainian nor the Russian forces to stop during winter. You're aware that Kyiv has claimed that thousands of North Korean troops have been sent. So بحبك انتينا نرزلنا تي وينتر تطو زبلو كنتات كم زي لن تكوينات قد محجون قصيلي وحجون قصيلي يوم كلتيوم وقنات علاماتاتهم من مهرام كقوايون بزح تصعروا مخانو منيا تنقر زلا تدما تغير ونا يكون نغط لابتنا يوكرين ملس جميرنا يزنبنا. Let me in fact start off by asking you this. You know, in the aftermath of the dissolution of the Soviet Union in the 1990s, the Russians were given assurances that the NATO military alliance would not move an inch eastwards towards Russia. But what we are looking here in the last 3 decades is that not only have the NATO nations been increasing and NATO has been expanding closer and closer to Russia, but this one specific missile base in Poland has also now been made operational. In your assessment, do you think the West has in fact gone back on the reassurances that were made to the Russians about NATO's eastward expansion? حتى دعم امقاز زلوان صبغت حتونيام ابشحن شعتميت تسعة حدا حبر السوفيت كله امريكا نامي نتي شعوز نبري غورباتشوف مرحنا حبر السوفيت مبتعات يوم لنيروم حنت سنتيمتر ون انتخونه نمبرع قصهم كنقصاقصو خمزه يكونوا تنيتو زبالي لو منيروم حنت سنتيمتر حليفهم اشحات كيلومترات امزيوم اب دوبناي راشا تسقعونكم زلو يزنقر حجو دما السترايك ياكل ممليسهم دما حيار وتهدراوي بريزنس ناي امريكا دما يوسخالو ازينت مبصعات تطليب دخ نبل نخلي بلون. Well, thank you very much for having me today. I would start with saying that this base that has just been declared operational in northern Poland is actually a missile defense base. So it's not offensive missiles, meaning it's not that missiles will be launched there against targets in other parts of the world. It is a base that has defensive missiles designed to shoot down incoming offensive missiles. And if you look at the history of this, it's been about 20 years or so since this base was first discussed during the Bush administration. So መጀመሪያ ከጀምሮ ዝደሊ ተይመጪ ዘሎ ዝበሃል ዘሎ ሚሳይል ዝትኩስ ዘይኮነ ሚሳይል ዲፈንስ ሲስተም ንምቁፅፃር ክሕግዝ ዝኽእል እዩ ስለዚ ንመጥቃዕቱ ዘይኮነ ንምክልኻል ዘገልግል ኢና ኣብዚ ጌርና ዘለና ናበለይ ዝምልስ ዘሎ It was during the Obama administration that this base, it's an Aegis Ashore facility, was finally decided upon, and now in late 2024 it is operational in conjunction with a similar facility that was opened up in Romania several years back. And this is all meant to work in conjunction also with Aegis-equipped U.S. naval ships. The intended defense is actually more focused on Iran and other actors and not Russia. And that's been said from the very, very beginning. This is not new. This, I would say, the only thing that's newsworthy here is that after many delays, the base is actually now operational. Right. It's interesting that you say that these defensive military bases are aimed. So بحفشة تدبلو زلو إيران خالوت علامات نمكل خالي مبر نراشا نمفررا كنا بقرارمتنا إيراشا جيركا إيران بين جيركا هكا بولندي كتكلا غلقلة بتوخين بتيتي قعاتي كان إحنا زقبرنا جيرنا نتعلم دماغهم كشوشان خلينا زبلا كايدين نرزلنا بولندس ميسايل شيل دبلو بتغين بتجن كم دريو زلنا تأمريكا مسفح فحنا تابي أوروبا نا أبي خيط كم more at Iran, but looking at where they are positioned geographically, it'll be tough
for you to explain that to the Russians. Because the Russians will turn around and say that this particular defense base that has turned up in Poland, that has now become operational, is just 220 kilometers from Kaliningrad, the Russian enclave, which houses the biggest Russian nuclear arsenal there. And how do you, in fact, explain the difference, to people who may not be very familiar with the difference between what is an offensive missile base and what is a defensive base? Because in the event of a war, both of them can actually work pretty much the same. سنتايم زبل زلو مبزحته تي زي ميسايل شيلد زبلو زلو نخلت علامه يزخون ديفنسيف تراي كونس اوفنسيف كلا خلت تراي كونس زتكوس ونيو كالاي دما كالينغراد زبالنا راشا تي نابي اوروبا زغربه كبابي 300 كيلومتر كابز بوتا زي رخيقو زلو سلازي كسع كندي تقراريبونكم زلو ابت كالينغراد دما اني كوراراوي اصوارنا راشاونكم زلو يزنقر جنتاينا نرزلنا ناي بحكي ابتفاتت تبصحيكم زلون እዚ ኩነታት እዚ ብከምዚ መንገዲ አይሆፕ አይቀጽል ንኾን ዶናልድ ትራምፕ ከመፀ ሽግር ከይምፁ እምበር ዶናልድ ትራምፕ በካይዳናቱ ሙሉ በሙሉ ነዚ ኩናት እዚ ክድግፎ ይክትብል ኣይትኽእል ግን ዶናልድ ትራምፕ ኣይኮነን ንሕና ንሱ ከማ እንታይ ክገብር ምዃኑ ብትክክል ዝፈልጥ ኣይመስለንን በዚ ኮይንበት ግን ሰላም ክወርድ ርቃት ክወርድ ርቃትን ምትእምማንን ወይ እውን ፅቡቅ ነገር ንዓለምና ክመፅእ ኢና ንምነ ትምኒትና ስዩ ንስኻትኩም እውን ትምኒትኩም ከም ዝኾን ርግፀኛ ከም ወትሩ نخلو نارا نافلت استعيل كام خاطا قداسيو بتخوين بتجن ندخل نقرات نرانا نحنا جن بلاننا نقبر لنا كن السرية بلنا زد اللي تمكروتاتنا نوصلنا نهي وقت نقصلها لنا لو ما عرفت تبزخو دي لايك قبرو سبورت قبرو بعمق قدما أبقى الفيديو كما تسأكون كفتني مزيالة بواحقت أب هيوتنا صوربة تخاولو تخين قبر ندلدو مبار ندلن تخينا لزن سلسة تنكتل مجمريا يو حد بزاح جنزب كاب بانك بنات عن البانك زقلقل زلو نعاخان خقلقل أب ستوك ماركت إنفست برو ويا كريبتو إنفست برو الزقن فليت كان على اللي خان بوحس من قد تخد قبرن تخيلكا اتزبالة أيو وصر غلطة دعرس راح كانت مرتخان عكند تيفن يوتيوبن كالن قزيخا تباخن نعاخا خطأ مركز نصبح من قد عوض كونا كازغل كلتات نختا معبل مسحات من باب ديو كورسات موساد ديو اب انترنت ريسيرش مقبار ديو زي خاطة تعملو تاسال سيت دما لو من عاخا صباح دما ندك خاك خون زغل بيزنس دي جزا اب افريكا تجزء وطني هالخا نزي من قد زك حق